Oro chwng sokphaikha Tipra Mothani adongsong, tini Uttor Dedauni VC jubokrok. Protik school somoyo o lamao cherairok, guardian rok himnani onek kosto. Tini kisa swngnai chini 41 Ompinagar ni Tipra Motha Block President haino hai. Hambai joto media channel no. Oro abo Mission Calvary High School tola, Agartala Bazar. Oro omo hai khe daily no school time o hwnkhe 9ta to 10ta porjonto khub gathering wngo. Chwrai satro ni gathering, satro oro 1200 hoite 1300 chwrai tongo. Khub gathering, roba agi. Chwng tini oro je tabuk tongmani jaga omo khe Uttor Dedauni Kaithangpara. Oro lama ni obostha naidi, lama ekdom hamya oro. Oro sorkar kunu lama se khlaiya, BJP sorkar. Abono chwng, abono bagwi chwng tini oro Tipra Motha phaikhe chwng oro naharwi, gari naharwi, oro belai khe obo bike porjonto oro gwi male, oro Calvary High School tongo. High School o phainani gari rok oro habwi se maliya. Aboni bagwi no chwrai rok porinani khub osubida wng tongkha. School time o hwnkhe 9ta hoite 10ta hoite 10ta porjonto oro khub gathering tongo gari ni, borok bo gathering, borok bo gathering, abo hai. Hwnkhe guardian rok, chwrai rok onek kosto khe porinani, abo nugwi chwng Tipra Motha hoite oro Jubok rok, youth rok, youth rok. Youth. Bishes khlai oro chini Tipra Motha ni youth rok oro sak tharkha. Boni loge chwng jara health body rok chwngbo oro rang puisa rok khorok khaikha.